Governu deside kontinua mandatu Jaime Correia nu'udar Prezidente Konsellu Diretivu Imprensa Nasionál Timor-Leste. Iha sorumutu Konsellu Ministru kuarta ne'e, Governu aprova projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Ázio Pereira, ne'ebé renova mandatu Jaime Correia nu'udar Prezidente Konsellu Diretivu Imprensa Nasionál Timor-Leste, IP. Desizaun ne'e bazeia ba kapasidade téknika, esperiénsia no kompeténsia komprovada ne'ebé hatudu ona iha jestaun entidade ida-ne'e nian, hodi rekoñese katak kontinuidade iha dezempeñu funsaun sira sei garante izensaun, imparsialidade no idoneidade sira ne'ebé presiza ho mandatu foun durante tinan haat. Aprezenta Sua Exelénsia Ministru Prezidente Konsellu Ministru, tanba tutela ba Ministériu Prezidente Konsellu Ministru, tanba mandatu hotu, atuál Prezidente Imprensa Públika nia mandatu hotu i haree ba ninia dezempeñu, ninia kapasidade, ne'e hotu Ministériu tutela aprezenta para halo estensaun mandatu tuirmai ho 4 anos. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru halo mós aprezentasaun ida kona-ba rejimentu Konsellu Ministru, ho objetivu atu hadi'a funsionamentu reuniaun Konsellu Ministru, no aperfeisoa prosedimentu lejizlativu governu konstitusionál da-sia nian. Rona aprezentasaun mós hosi Ministériu Prezidente Konsellu Ministru kona-ba kalendáriu lejizlativas. Kalendáriu lejizlativas nian ne'ebé ke presiza atu aserta hosi liña ministeriál sira hotu, hodi bele gia prosesu lejizlativu sira iha nivel governu nian, hanesan dekretu-lei, i mós ne'ebé ke tenke liga ho Parlamentu Nasionál nian. Portantu, ida-ne'e, kalendáriu ida-ne'e envia ba membrus do governu sira hotu, ministériu sira hotu, para depois sira bele gia prosesu inisiativa ba lei sira, i bele transforma ba proposta lei, mós dekretu-lei. Iha sorumutu Konsellu Ministru ne'e mós, governu deside toleránsia de pontu iha loron 29 fulan Janeiru tinan 2025, ba okaziaun tinan foun Xina nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.